Puchica, y era de los grandes, mire. Sí. Mire, ve. Qué bonito, va. Quizás se lo comieron. O sea, algún animal lo cazó. Sí. ¿Y este qué es? Pues un puerco. Mire. Ajá, ahí está. Pura manzana. Está bien extraño ese sonido de esos animales. La vez pasada que venimos no estaban. No. Nosotros escuchamos como gritaron ustedes son los que vienen aquí atrás. No, dile que no. ¿Ah? Que nosotros vamos detrás de ellos, dile que no. No, nosotros no vamos detrás. De mucho. No. Nosotros no estamos ahí. Ah, está bueno, está bueno. Claro. Sí. Qué agüita más cristalina, pues mira. Ujú. La piedrita. Sáquela. Mire. Qué rara, va. Qué bonito. Está bonito. Bien machito está aquí. Bien machito. ¿Mm? Cañita que era que llamaba. Ella se llamaba cabal. Otro río. Yo me acuerdo que ya pasamos un río y le salió otro. Sí. Por ahí vamos a ver. Esta piedra como que es un cerro, mire. Ah, sí. Bien pintura. Está bien hechito. Una rana me paré. Ah. Ahí está la rana. Se escapó. Yo le quería enseñar, pero se fue. Mire, ve. Puro cerro. Tiene una gran inmensidad.
Voy a empezar desde aquí, mira. Qué altura, ¿va? ¿Eh? Está grande. No es cualquiera que se sube de esto. No, hombre. Mira esta piedra, vos. Ujú. Este camino me parece conocido como el año pasado, nosotros. Verdad que sí. A ver el animal, vamos de vuelta. Estas sí que me andan desviando, voy a decir. Qué gran montaña. Gran montaña. Ahí no se puede subir, va. Por aquí podemos subir, vamos. Tan siquiera hasta donde está aquel troncón. Démoslo por acá. Se puede salir un tigre. Aquí andamos en este lugar del Perol. Aquí todo este lugar se llama el Perol. No. Ujú. El Grillo. Puchica, y era de los grandes, mire. Sí. Mire, ve. Ujú. Qué bonito, va. Quizás se lo comieron. ¿Algún animal lo cazó? Sí. No porque grabamos una, ¿no? ¿Mm? Aparte de una, pero sí, también. ¿Va que sí? Sí. Buen ejercicio. Pues sí. ¿Qué clase de animal es ese que le es así? Qué gran bulla. Hoy. Para encontrarlo. Hoy. Es que está en las puntas de los palos. Es que sí, va. Sí. Ay. Ey, ¿esto qué es? Cojón puerco. Mire. Ajá, ahí está. Pura manzana. Machuca, ya que las cortares fuera a venderlas al pueblo por manzana. Mire, aquí hay otro. Sí, ve. de veras. Ahí está. ¿No? Están pegaditos. Cojón puerco. ¿No se come? No. No deja de cansarse uno. Puros chiles, mira, madre, este jardín, mira. Los chiles en Ah, sí. Qué bonito, va. Y sí, hombre, mira. Ahí están, ve. Y es jardín. Ahí están. Qué bonito. Y son bien tiernitos. Bien dulcitos, son, machuca. No vaya a ser veneno ese volado. Porque entonces. Son bien dulcitos, como que son tomate. Como ven,
Está bien extraño ese sonido de esos animales. La vez pasada que venimos no estaban. No. ¿Serán grillos o qué serán? Pues? Es alguna, yo digo que son como chicharras, pero las chicharras cantan diferente. Sí. Chicharras extranjeras, ¿verdad? Pero te imaginas vos, en la noche, vos solito, y oyendo ese sonido de esos animales, Lo ponen que pensar a uno. ¿verdad? Sí. Y aparte de eso, que en la noche salen las culebras, los coyotes. Lo que uno más puede pensar que puede ser de las culebras cascabeles, porque las culebras cascabeles Así sí suenan el cuando chinchimba. Sí, igualitos son. Eh. Unas gran culebras cascabeles que están arriba de los palos. Sí, sí, Porque las suena. culebras suben a los palos también. Porque las islas son chichis, Va que sí. ahí suena. Y por orden que a veces les caen los rayos a los palos también, porque ahí están montadas las culebras. A ver por qué limpiaron aquí. Y en los palos grandes se suben animales. Sí. No podrán subir en los palos demasiado de grandes, igual que callado. Bien. Como digo, las ardillas, pa. Bien rectecito. Vámonos por allá. Sí. Para el palo. ¿Sí? Vámonos por ahí, pues. Porque a ver si aquí hay espina. ¿Crees?